Na khuakhan ning thei ka her lo. Ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka hermi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek. Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei ca himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in an hmu. Lei nih chuahpimi nom le lawmnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in kan nun nih hermi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ka buai lo, sumsannak ca san an tlai lo, ka hermi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziam menmi an si, na biakam lawng a fek i zum awk aa tlak. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei ca himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in na hmu. Vawlei nih chuahpimi dawt le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in kan nun nih hermi Bawipa kan ngei cu kan nun tlang Cucaah ka nun kan pek. Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei ca himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nom le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in kan nun nih hermi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih hermi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Himnak bawi si timi khan kan van peh ṭhan hna lai. Galilee rilipi cungah Jesuh le zultu hna khual an tlawn lio ah thlichia a hrang tilet aa tho i zultu hna khuaruahhar in Bawipa sang Jesuh cu lawng chung a dir i Jesuh cu lawng chung a dir i thlitu le tilet cu dai tein an um. Hi mipa hi mi zei hen si hnga? Zultu hna khuaruahhar in Bawipa cu an zoh. Lunglawm in thangṭhat, lianngan bik Bawipa, harsatnak vialte a teitu Bawipa, leicung kan nunnak thlichia hrang hmanh seh, fek tein i tleih himnak Bawi. leicung kan nunnak ah hin kan nunnak ah hin pumsa le thinlung in pumsa le thinlung in kan derthawm caan ah na dawtnak tling khuazei sin hmanh in kan hmu kho lai lo ah fiang Bawipa ti lo cu lunglawm in thangṭhat lianngan bik Bawipa harsatnak vialte a teitu Bawipa leicung kan nunnak thi chia hrang hmanh seh fek tein i tlei himnak Bawi a si. Lianngan bik kan biak Pathian. Lianngan bik kan biak Pathian thangṭhat si ko seh. Zungzal in kan i dawrnak himnak Bawi a si. Lunglawm in thangṭhat lianngan bik Bawipa harsatnak vialte a teitu Bawipa leicung kan nunnak thlichia hrang hmanh seh fek tein i tlei himnak Bawi a si. Tein i tlei himnak Bawi a si. A donghnak bik ah na biachung lawngah kaa lawm timi kha. Na bia chung lawngah kaa nuam, na bia chung lawngah kaa nuam, na bia chung lawngah ruahchannak ka ngei. Mitkhua na hmuhter, thinlung na damter. Na bia chungah Bawipa lam ka hruai ko. Na bia cu lam hmuhsak meiceu si. Hallelujah ka kalnak lamthluan kha ceuter i. Na thil ti khawhnak ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa lam ka hruai ko. Minung hna i nunnak cu ti le rawl lawng a si lo. Pathian bia cu biatak nunnak a si. An thei khawhnak hnga van ah inn aa cawm. Hehserona Bawipa nih a cawnpiak. A bia cu lam hmuhsak meiceu si. Hallelujah ka kalnak lamthluan kha ceuter i. Na thil ti khawhnak ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa lam ka hruai ko. Bawipa bochanmi hna, Bawipa bochanmi hna, caan kan i lio cangmah a kan zohkhenh. Aa hlo tik zongah a rak in chawn lai. Na nun ziaza ding zong an cawnpiak lai. Na bia cu na hmuhsak meiceu si. Hallelujah ka kalnak lamthluan kha ceuter i. Na thil ti khawhnak. ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa lam ka hruai ko. Na bia cu lam hmuhsak mei ceu si. Hallelujah ka kalnak lamtluan ka ceuter i na thil ti khawhnak ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa lam ka hruai ko. Na bia chungah Bawipa lam ka hruai ko. Kan zapi te cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm. Thawngthanhnak in kan caan kan van peh ta rih hna lai i thawngthanh hi tawi nawn te khi siseh tling ngang seh ti khi kan duh ve nain a van si kho deuh tawn lo. A sau deuh nan ti lai ti kan phan ruangah khin kan hrelhmi hna khi um ve lehlam tawn. Cucaah van thanh lo si le nan thei lai lo ti kha kan phang fawn i a sau deuh sual si zongah khin van kan ruat thiam tawn ko ti te kha ka van in nawl ta hna. A hmasa te ah nihin Sunday zong kan Khrihfabu thihnak lohnak, ngaihchiat mitthli tlaknak chungin a kan khamh i lunglawm tein Sunday ah amah thangṭhat khomi dirhmun ah Bawipa nih a kan chiah caah hi caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi minung kan van tam ngaite kan hnuzarhnak cun kan tam deuh i a rami nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmaizarh zong hi nak tam deuh in chuah khawh i zuam ko hna usih. Tuchun zongah biakinn a phan kho deuh loin online in a kan telpimi nan cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. A rami nan dihlak cungah siseh, online a kan telpimi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan taksa pawcawm kawlhawlnak caah kan ṭuan ko hna, kan kawl ko hna i thangṭhatnak ah hin zawtnak fahnak hi ṭih tuk palia loin kanmah ralrin khawh tawk tu i ralring ko hna usih ti te kha ka van in sawm ta hna. Kan hnu zarh ah Cungcung pu pa Hmun Cung le an nu zong van i pum kho lo i an pi le an pu an thlahnak hna khan tuzing te han van i pum van dir ta hna selaw zapei beng van bengh piak hna usih. Se Avel se an nu hi Avel kan ti. Ei a khua ngaingai cun Loklung khuami si. An pi le an pu an kal zing te zongah hnawh sare tak in kan inn hna han van kan zoh piak e. A pa zong hihi kan i lawm ngai ve kan Khrihfabu kan khua ah hin na duh ahcun hon khawh si ko sawm cu kan in sawm tuk lem lo. Na fale hna an um. Jem nu a ṭa si caah khin upa bik si caah khin nan ni zong um caah khin nan duh le hon ve khawh si ko kan in welcome ko ka ti le a lung a lung chung te um pah ve ko. Ei a nu le pa zong an ra te kho men. Kan i lawm tuk cung cung le Avel Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Worship music nan cungah khin kan i lawm tuk. Chim lengmang lo awk khi a ṭha lo. Nan nakin aw ṭha an um ko lai. Sinain Pathian nih a hman hna lo ahcun worship zong ah dir awk khi a ṭha lo. Nan rianṭuan bu tein nan thadit bu tein caan nan pek hla nan cawng music nan tum tik zongah Pathian nih caan ṭha an pekmi hna khi Khrihfabu ca Pathian ca a si i nan thluachuah hmuhnak si ko lai. I zuam lengmang ko u. Pathian sau nan no lai lo, nupi pasal nan nei lai i nan duh len zongah nan kai khawh lo caan um lai i cu bantuk thil kha si caah khan caan ṭha nan nei chungah khin kan zuam piak lengmang ko u ti zong kha van chim ka duh. Kan hnuzarh Sunday pum dih ah general meeting sunglawi tein kan tuah kho i kan i lawm tuk. A rami nan cung zongah kan i lawm. Tuchun ah a ra lomi kan um lai. Hmailei ah cun general meeting hna kan neih tikah hin inn khat ah pakhat tal chuak usih. Na Khrihfabu ka Khrihfabu a neitu na si a neitu kan si. Kan dawt a si si ahcun meeting ah kan duhmi te chim ve ding, kan lung ummi te chim ve i a tammi a tam deuhmi biakhiahnak ah khan kan i hrawm khawh tu biapi ti kha ruat hna usih law meeting zong ah i tel khawh lengmang i zuam hna usih ti kha ka van in sawm hna. General meeting kan neihnak ah tukum 2021 kan tlangtar tete kha thlen lengmang a si i Bible tlangtar Mino nih, nu nih, upa nih ti kha chuahpi a si i pathum chungah pakhat thim tawn a si lengmang. Ei kan nu le hi Bible an rel deuh mi a maw si hnga maw an van ṭhat bia dek si hnga tukum zong hi kan nu le nih an kan thim piak mi kha kan i tlangtar ding mi a si i Jonah a ngan pahnih a hme pakua kha si lai i Bawipa kan teinak ti kha si i khate kha tukum thonghnih le kum 21 kan Bible tlangtar si lai ti te kha van in thanh ta hna kan duh. Cherha cheukhat Bawipa thawngin thonghnih le kum 20 ah tingriat kan i tinh i tingkua dengmang a cheuhra cheukhat bak ah kan phan. Thawhlawm he a dangdang he cun tinghra reng lo pi kha kan phan Bawipa nih a kan dawt. Ei tukum cu zei si hmanh ah Bawipa nih kan umpi seh kan dam hna i kan ṭuan hna ahcun kan tlinh ko lai ti kan i ruahchan ti kha meeting ummi vialte cu tling ding in a bia an i kam. Chehra cheukhat ka pek hrim lai ti kha si cang cu. Johan pai um lo le general meeting ah ani um selaw tam deuh men hnga ti kha ka chim le general meeting zong ah sihmanhsehlaw thonghnih le kum 21 cu a tlin lo si le kanmah mawh cio si lai i a tling ding khai zuam hna usih tingkua i tinh ko hna usih ti kha kan cheuhra cheukhat kan i tinhmi thonghnih le kum 21 ah tingkua si lai ti te kha van in thanh ta hna kan van duh. Na dam i ka dam i kan ṭuan cio a si ahcun Bawipa chaw pek khawh zuam hna usih tling ko lai ti te kha van chim kan duh. CE department kong he pehtlai in atu cu sianginn zong an kai pah, khua caan zong a van ṭhat pah caah ngakchia ngaingai te te kha cu van i tel deuh rih loin siasiamah te he zong van i ceihkhan ṭi bu tein primary 3 in a cunglei kha a hmaizarh hin cun sa school kan kai cang lai minung pasarih pariat tete in a khaan hi kan ting ko lai khi a sinpi ko lai ti kha siasama te nih an ruah caah khan hmaizarh cun primary 3 in a cunglei kha cu sa school kai si cang lai ti te zong kha van chim kan van duh. Nithum zan mission pumh zong a um cang lai ti kha mission a kan hruaitu lei zong in thawngthanhnak van tuah kan duhmi si. Kan dam i caan kan neih ko ahcun nithum zan mission pumh zan zongah ai tel khomi si i zuam cio hna usih. Pathian nih a kan dawt i biakinn a kan pek, atu cu central a kan pek, inn hnih kan nei. Biakinn kan lawng kan neih lio ah hin a zanga kanmah member cu ṭhitum a si zongah zei bantuk a si zongah a hlan man hi zanga te si selaw ti kha si i ei le din hna cu a tluk ke ning khan kan va ei ding tawn ko hna i a khan tete a tlum rem na loin kha kha kan hman tawn e a thi le lo hna le bang ahcun free kha va si ko e atu cu center kan nei ṭhan cang i zeitindah si hnga ti kha upa le general nih an ruah ei cu an ruahmi cu thi deng in kanmah cang in kan ṭang cio i building saknak zongah kan thawh cio caah hin zei si hmanh ah a hnu ah ai thlen si le thleng te ko selaw a building pahnih ning in kan hman a si si zongah zanga te tu kha si ko seh ti kha building hlan man ah pahnih a si cang zongah khan zanga si ko lai ti kha van thanh kan duhmi si. Building he pehtlai in thawhvo zong zei si hmanh ah Cu hlan zong building thawhvo kan thawh ruang zanga kan thawh ruang ah hin ahohmanh ai hlam hlei mi ka sifak hlei timi kan um lai lo. Lung a thomi tho khomi tho kho lomi dan tati zong um lo ca tukum zong zei si hmanh ah kan leiba kan cawimi zong a tam. Cucaah cun zanga thawh si rih ko seh ti kha upa hna general biakhiahnak si ti zong kha van thanh kan duh. Tuzing zong te zong ah hin kan chim hlan hrim in a thomi hi an um i tuzing te zongah building chairman zong amah single sinain building ca zanga zong a van thawh tikah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim kan duh. ECBC Central hmannak kong he pehtlai in i laklawhmi thil tete kan ceih lio ah khin khua a sih rih caah a muih hna tonh tikah khin kan fale lentecelh duhmi tete zong kha sau deuh celhmi hna duhmi zong nan um men ko lai. Upa zong khe ceihkhan khi kan thiam tuk lem lo a caan hoih ah khin sihmanhsehlaw zarhkhat te nan van hman a nomh nan theih ngai nan i lawmh ngai pimi kan hmuh tikah khin kan i lawm tuk. Ei zei si hmanh ah van ceih tam tuk hau ti loin nazi ai thlen ning hoih in an van fumh caan a si tikah nazi pasarih zanlei pasarih tiang i ong selaw nazi an van ranh caan a si tikah mas thla i pin leng cun nazi pakua tiang in on piak si hna seh ti kha upa lei nih an van a ṭha bik lai tiah an van in ceih piakmi hna si ti kha van thanh kan duhmi si. Zaangfahnak tein central i sport nan tuah tikah a herh tuk lomi tiang mei van tu cu kan van piak hlah u law nan hmuh lo i lentecelh awk a ṭhat lo ahcun nan herhnak zawn kha vang u law khi state cung hna hei ti bantuk tiang mei tu kha cu kan van piak hlah u law ti zong kan in nawl hna. A si khawh ahcun inn ka lei kap khi video camera a um caah volleyball nih khin tongh a fawi deuh caah volleyball paoh khi cu state lei deuh vak te ah khin kan bengh piak u law cu ṭha ko hnga ti kha ti zong kha van chim kan duhmi si. Hika lei paoh hi zei si hmanh ah hallway dawrpi zong hi kan kan khar peng lai i hika lei hi hohmanh ni sawsawh i sport day ah khan nan ra lai lo hika lei ah hin. Hika lei innka kan hrenh lai nan luh chuah tikah innka dawr a nganmi zong khi nan lut lai lo dawr hme te khi nan lut lai i office ah ni sawsawh ah pastor te sinah len nan duh zong ah hika lei innka lut loin khika dawr innpi le innte karlak i innka hme te khin office luhnak sign te zong kan tuah lai khika te khin luh kan i zuam hna lai ti zong kha kan van in nawl hna. Song system hman ning le cawlcangh ning ah zaangfahnak tein aho paoh kha chiat ni ṭhat ni kan tong kho i kha bantuk ni ah kan herh kan pang tikah khan zei si hmanh ah a tawng a thamtu tete a thiammi a cawngmi tinṭan pekmi kha kan neih caah khan nanmah le nan sining hoih tein a kan tlaihpiaktu te kha ṭha tein chim hna u law caan in in pekpiak khawh hna ahcun khaning te tu khan cawlcangh i zuam te hna u si ti zong kha ka van in sawm hna. CDM protest tapai hmau he pehtlai in kan Khrihfabu zong kan community zong CCSO Chinland Club hna hruainak in nizan ah nan tuah khawh ve i kan i lawm. Kan i tel khawh ve cio lo tikah khin caan ve ah kan i tel ṭhan duh zong ah caan khi um ti lo. Ai telmi lawm tuk u, i lungsi ko u. News hna an um lo, an rak chuah lo belte cu kan lung a ṭha lo sinain Facebook ah nan thlah i mi vialte nih kan hmuh ko. Tuanbia pakhat.